Umbes 30 aastat on Renault tootnud Espace'i nime all mahtuniversaali ja tegemist on olnud kultustootega, mida enamus teavad kui ruumikat 7-kohalist mahtuniversaali. Aga moodsatel aegadel, kus kõik ostavad mingil põhjusel ainult linnadžiipe, leidis Renault, et Espace peab muutuma linnadžiibiks. Kui ma aus olen, siis tegelikult sellel uuel põlvkonnal ei ole mitte midagi ühist peale nime. Sellepärast, et esiteks on see linnadžiip, teiseks, kui tavaliselt uued põlvkonnad lähevad suuremaks, siis see on tegelikult 14 sentimeetrit lühem, ehk siis mahtuniversaal oli praktilisem. Ja kui ma vaatan selle auto välimust, siis mulle jääb mulje, nagu tegemist oleks täispuhutud Renault Australiga, lihtsalt, et radiaatori võre on teistsugune. Ja kui ma üldse selle auto mõõtmetesse süvenen ja selle auto olemusse, siis ma pigem ütleksin, et tegemist on Renault Koleosi järglasega. Espace'i pakutakse nii 5 kui ka 7-kohalisena ja kui see auto on 7-kohalisena kasutuses, siis selle pagasiruumi mahuks on umbes 150 liitrit. Kui seljatoed alla klappida ja esimesed istmed on võimalikult taga, siis on umbes 477 liitrit vaba ruumi ja neid keskmise rea istmeid on võimalik ka ettepoole nihutada ja siis saab pagasiruumi mahtu kõvasti üle 500 liitri. See laadimiskõrgus on üsna kõrge, aga tegelikult siin on väga head omadused. Esiteks, siin põhja all on peenikene tagavarratas, siis selle peal on omakorda veel väikene laegas, kuhu sa saad mõned väiksemad asjad panna ja kolmandaks saad sa siia katte alla panna ka selle katteruloo. See katteruloo ei ole muidugi ka kõige mugavam, sest sa pead iga kord käsitsi selle lahti tegema ja siia tagasi tõmbama, aga kuna sa saad selle siia alla peita, siis see on tegelikult positiivne lahendus. Ja keskmise istmerea seljatugesid on ka võimalik siit pagasiruumist alla lappida, aga need hoovad on peidetud siia nurga taha. Esiteks on need üsna kaugel ja teiseks on niimoodi, et sa pead neid hoobasid nii palju venitama, et kohe see läheb pooleks ja siis hakkavad seljatoed alla klappima. Õnneks ei ole need hoovad pooleks läinud. Ja kui sellest tagaluugist rääkida, siis mina seisan siin all täiesti sirgelt ja mul on pea õrnalt vastu luuki ja see luuk on kõige ülemises asendis. Seega, kui sa oled pikem kui ütleme 1,85 m, siis ma arvan, et sa lööd oma pea vastu seda luuki ära. Valikus on vaid üks hübriidsüsteem, 1,2-liitrise 3-silindrilise bensiinimootori ja elektrimootori kombinatsiooni jõudluseks on 146 kilovatti ja 205 newtonmeetrit. Klassikalises mõttes käigukasti siin ei ole ja veoskeemiks on alati esivedu. Espace'i vedrustus on tegelikult üsnagi hästi õnnestunud. Kui sa rahulikult sõidad, on see piisavalt pehme, natukene õõtsuv, aga samas, kui sa kurvilisel teel sõidad, siis see auto püsib maa küljes üllatavalt hästi kinni. Kerekaldumised on suhteliselt tagasihoidlikud, pidamist on küllaga ja isegi roolitunnetus on enam-vähem mõistlik, et ikkagi mingis mõttes saad aru, mida esimesed rattad teevad. Piduripedaal on selline äkilisema poolsem isegi, kuigi piduripedaal käik on pikke. Ja imelik on see, kuidas 1,2-liitrine bensiinimootor hakkab siin jaurama ja ta jaurab üsna lärmakalt ja nii kui see tööle hakkab, siis tegelikult on hästi palju ka salongis igasuguseid vibratsioone tunda ja see vibratsioon kandub väga hästi just rooli kaudu sõitjate ruumi. Käigukasti kui sellist ei ole, kuigi siin on mingisugused jõngsatused olemas, mis siis peaksid justkui nagu käigukasti tunde tekitama ja 0-100 kiirendus on keskpärane 8,8 sekundit. Oma ajakirjanduse karjääri jooksul olen ma erinevate autode tagaistmele roninud nii sportautode kui ka mahtuniversaalide kui ka linnadžiipide, aga no nii väikest ukseauku ma küll ei mäleta, kui sellel autol on. Ehk siis see viimane istmerida on ikkagi puhtalt lastele mõeldud. Ja kui ma selle keskmise istmerea paika panen, siis ma saan oma jalad siia keskmise istmerea alla panna, aga olgem ausad, ega siin eespool väga palju ruumi ei ole. Ja seljatuge saab veel natukene tahapoole längu lasta, et neil oleks mugavam istuda, aga tegelikult ega neil väga jalaruumi ei ole. Aga kui ma nüüd need jalad siia kõrgemale tõstan, et neil oleks rohkem ruumi, siis ma istun niimoodi, nagu mõni suusahüppaja kuskil palgi otsas. Seega see näitab veel rohkem, et see istumisrivi on lastele mõeldud. Siin on 2 USB-C pesa teisel pool, siin on topsihoidjad olemas ja käetugi. No nii, nüüd ma pean siit kuidagi välja ka saama.
See akrobaatika võttis täitsa hingeldama. Mul on hea meel, et ma olen nüüd sellel keskmisel istmereal. Siia on tegelikult üsna mugav tulla. Uks on küll suur, aga tegelikult see uks võiks avaneda palju suurema nurga all, et sul oleks mugavam näiteks lapsi panna turvatoolidesse. Ja selles autos on tegelikult ainult 3 Isofix kinnitust. 2 siin äärmisel ja ees oleval istmel, sellel tagumisel istmereal Isofix kinnitusi ei ole. Ja teine asi on see, et kui ma neid kinnitusi vaatan, siis mul on kohati selline tunne, et ega see nahk siin kinnituse ümber väga kaua ilus ei püsi, sest nende kinnituste ümber ei ole mitte ühtegi plastikkaitsete. Jalaruumi on siin autos nii palju, et seda on rohkem kui vaja oleks ja isegi esimestel istmetel võib inimene laiutada ja längus seljatoega olla ja ikka sul on piisavalt palju põrveruumi. Kui esimesed istmed on kõige alumises asendis, siis tegelikult jalad sinna istme alla ei mahu, aga sellest ei ole midagi, sest et jalaruumi on nii palju. Iste ise on tegelikult mugav, parajalt pikk, istud kõrgel, seljatoe nurka saad reguleerida ja käetugi on ka olemas. Käetugi on kõrge, see on suur, aga see ei ole just kõige mugavam. Esiteks siin keskel on selline suur plastikplaat, kus on 2 topsihoidjat ja siis telefonihoidike. Aga need kõik on täpselt niimoodi, et kui sa käetuge kasutad, siis ei saa siia topse panna. Ja teine asi on see, et käetoe kasutamisel ei jää siia seljatoe taha eraldusseina. Seega, kui sa vead näiteks apelsiine või arbuuse ja teed äkkpidurduse, siis need asjad võivad lennata sõitjate ruumi. Pearuumi on siin küllaga ja see suur klaasist katus tekitab siia avara mulje. Aga laiupidi on siin natukene kitsavõitu, sest et kui ma siin istun, siis nagu te näete, siis tegelikult normaalses asendis mul küünarnukk on üle selle C-piilari. Ma ei suuda ära otsustada, kus see peab olema, ees või taga või poole peal või... Kuule, kus see olema peab? Ees või taga või? Keskele? On keskel nüüd või on näits veel? On nii või? Nii või? Okei, nüüd on hästi. Kes on istunud viimase põlvkondade Renault'des, siis siin ei ole tegelikult mitte midagi uut. Kõik samasugune. Ehk siis hästi palju musta läikivat klavermusta, siis suured ekraanid, mis on selge pildiga, ilusa visuaalse pildiga, ehk siis ilusa graafikaga. Google Auto multimeediasüsteem, kõik asjad töötavad juhtmevabalt nagu Apple CarPlay, Android Auto, iseenesest Google Auto on üpris kiire. Eestikeelsed tõlked on kohati segadust tekitavad, aga sa ikkagi lõpuks saad aru. Järgmine hea asi on see, et esmakordselt on nelikroolimise intensiivsust võimalik erinevates profiilides siis reguleerida, et kas ta siis keerab rohkem või põhimõtteliselt ei keera üldse. Materjalide valik on enamasti ikkagi plastik, aga visuaalselt on kõik ilus. Istumisasend on ikkagi sobilikum rohkem lühematele ja väiksematele inimestele, no nagu prantslased on. Ehk siis minu jaoks on tegelikult see iste sellises asendis, et ma tahaks esimest nurka ülespoole keerata. Aga sellel autol ei saa, mis sest, et see on kõikide lisadega ja kõige kõrgemas varustustasemes ja elektriiste ka veel. Lisaks on sellel istmel olemas ka massaažifunktsioon ja kui ma räägin selle istme laiusest, siis tegelikult iste on parajalt lai, mõnusalt lame, ehk siis külgtogesid väga palju ei ole, aga see iste on päris lähedal B-piilarile, seega mu küünarnukk on B-piilarile üpris lähedal ja üldse kogu selles autos istudes ma tunnen, et see auto on pisut kitsavõitu. Rool on sellises asendis, et tegelikult saad hästi mugavalt selle endale nina ette panna niimoodi, et sa näed näidikute paneeli ja kui näidikute paneeli ei taha vaadata, siis on olemas ka klaasile projitseeritav infopaneel, kus on kõik eluks vajalik olemas. Harman Kardanilt on helisüsteem, mis mängib tegelikult väga head heli ja meeleoluvalgustus on veel olemas, seda saad ka personaliseerida ja tekitada endale meeleoluka valguse siia. Kliimasüsteemil on füüsilised nupud, mis on minu arvates väga hea lahendus. Ja siis siin keskel on selline imelik paneel, kuhu peale sa saad oma mobiiltelefoni juhtmevabalt laadima panna. Ainukene asi on, et sa pead ära otsustama, et kas see võiks olla siin võimalikult taga või võimalikult ees või siin näiteks keskel või näiteks nii. Külmemate ilmadega on Space'iga tegelikult vägagi hea sõita. Siin on tuuleklaasi soojendus, et sa ei peaks tuuleklaasi pealt jääd kraapima, siin on roolisoojendus, istmesoojendus ja ka kliimasüsteem on siin üpris tõhus. Mul on siin praegusel hetkel 20,5 kraadi ja mul on selline tunne, nagu autos oleks umbes 22-23 kraadi sooja. Ka muusikasüsteem on hea, varjab hästi palju tuulemüra ja kui auto mürast rääkida, siis tegelikult rehvi müra kui sellist on väga vähe salongi kuulda. Pigem on seda tuulemüra kuulda.
Väljavaade ettepoole on vägagi hea, aga tahapoole on niimoodi, et see tagumine klaas on üpris pisikene ja seal peal olev kojamees on veel väiksem, seega kui ikkagi kipud mudasema ilmaga sõitma ja tagumist kojameest kasutama, sa saad sinna tagaklaasile sellise hästi pisikese illuminaatorilaadse avause, kus siis näha, mis siis selja taga toimub. Erinevad sõiduabilised töötavad ka väga hästi, tagaplaanil miski ei sega, kui rajaabiline välja lülitada, siis see on ka järgmisel käivitusel väljas, mis on minu arvates üks väga hea lahendus ja ka LED-matriks tuled tegelikult pimedas näitavad väga hästi. Esiteks see valgusvihk on hästi lai ja pikk ja see valgus on ka ergas, seega silmad ei väsi pimedal ajal pikemalt sõites ära. Keskmiseks kütusekuluks lubab tootja VLTP järgi 4,9 liitrit 100 ja mina sain oma tavapärasel sõidul 6,2 liitrit 100. Ehk siis see on enam-vähem võrdväärne, nagu sõidaks mõne väikse diiselmootoriga. Lihtsalt, et diiselmootori müra ei ole. Selle autol on ka 4-ratta pööramine ja see 4-ratta pööramine tegelikult muudab seda auto iseloomu väga palju ja just linnas ja kitsates kohtades on selle autoga väga hea manööverdada. See auto jätab endast mulje, nagu sõidaksid kordades väiksema autoga. Ja kui see libedal ajal sõidad, siis sul on võimalik reguleerida seda pööramise intensiivsust ja kui sa selle võimalikult madalaks reguleerid, siis ei teki ka sellist tunnet, nagu libedaga hakkaks tagumine osa libisema, vaid sa tunned ennast roolidega palju kindlamalt. Selle auto baashinnaks on 41 000 eurot ja kui sa tahad sellist heade lisadega mudelit, siis sa peaksid maksma umbes 48 000 eurot. Uus Espace on pigem mahukas linnatsiip kui suur ja praktiline mahtuniversaal, mida kimbutavad kahjuks mõned ergonoomikavead. Aga uus hübriidsüsteem suudab pakkuda diislile võrdväärset ökonoomsust.